muszę Państwu powiedzieć, że to było coś, co się ciągnęło przez 30 lat. Wioski kaszubskie w Kanadzie były po prostu dręczone przez 30 lat przez dziennikarzy, którzy przy okazji, może nie co roku, ale co 2 lata, co 3 lata, przy okazji Halloween, szukając tematu, prasa, media odgrzewały ten temat. I wiązało się to z tym, że pojawiały się coraz bardziej ostrzejsze polemiki. W pewnym momencie również polemiki z materiałem zebranym przez Perkowskiego. Mimo że to jest materiał bardzo interesujący, materiał przedstawiony mimo wszystko rzetelnie, to, co zrobiła z tym prasa, było jak w pierwszej polemice, jeszcze na początku lat 70. w liście Gowczewskiego zostało zapisane, była to deformacja kultury kaszubskiej. Że po prostu tabloid Canadian, czyli tutaj mamy po prostu taki tabloidowy dodatek, który pojawił się od Vancouver do Montrealu. W zasadzie cała Kanada miała możliwość zapoznania się z tym artykułem Sandry Perero, która jako pierwsza przeprowadziła rozmowę z Perkowskim i rozmowę z lokalnymi mieszkańcami. Tam właśnie padły te pomysły, że może by sprzedawać świecące figurki Drakuli, może coś kompletne niezrozumienie, kompletna pomyłka. To później było właśnie odgrzewane. No i tutaj co już można powiedzieć, co można zarzucić Perkowskiemu